Bang, Apa? Kata abang, abang pengen ngelangkain. Iya. Mendingan abang selonjoran biar saya langkain atu-atu. Buset, buat selonjoran, lu langkain. Iya. Lu kata gua kasur dijemur. Katanya suruh ngelangkain. Lu jangan pukul. Lu coba main pukul. Iya. Keluarin. Bocah gacor amat. Minggir, Bang. Ayo, Bang. Buset, ngapain di stop? Apa lagi? Bang, Ya. abang tahu rawa oksigen. Tahu. Abang tahu rawa oksigen. Tahu. Bang, rawa oksigen dulu nyangker, sekarang jadi pemancingan. Iya. Abang kalau bocah orang yang agak keker, jangan kayak bocah cacingan. Bang. Lawan. Lawan, balikin. Dasar tahu bukan cacingan, tapi udah ulaan. Eh, Bang, punya pantun gua tuh. Keluarin. Ada burung dara, ada juga si kupu-kupu. Itu kupu-kupu asal dari Sulat. Ayo Bang, sebentar aku mau nanya. Lu jawara apa tahu bulat? Aduh. Kau tadi ngatain dia sih. Minggir, Bang. Satu. Satu. Nah dulu. Tadi kan lu datang kemarin bawa jawara. Lah ini apa telur cupang lu kemarin? Bang. Kasih tahu. Bang, saya punya pantun buat abang. Keluarin. Eh, Bang, ada lilin dan skado. Kenalin saya adanya Liando. Waduh. Anak adiknya Liando. Terus Aliando. Bang, saya punya pantun satu lagi buat abang. Ya, gua dengerin. Eh bang, kelapa pohon titip belati, ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak tegan yang saya kejar mati, ini dia jurus pukulannya. Cukup bang, enggak ada akuariumnya, belum ikan cupangnya. Weh, Royokan. Kira masuk angin rok-rokan. Ayo. Musik. Lu tanya juga kan lu tulisan apa enggak ini? Orang tahu di rumah itu. Lawan kodol. Tapi kodol juga ada kodol-kodolnya Sandrakin buatnya bang. Jengkol biar pergi. Buset. Buset. Merah kan menang. Ya bang, ampun bang, ampun bang. Ampun bang, ampun. Jangan bang. Besok gua mau ulang tahun bang. Bolong tadi besok Bang, kasihan, kasihan. Set gua udah kayak maling ayam di sini. Bukan dari tadi kasih masuk. Jawara gua pules-pules amat ini.